โดยละเอียดยิบก็เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ทั้งอะไรนะมีไอ Mac OS X Lion มีไอคาวมี iOS 5 ใช่ครับซึ่งทุกอย่างมีจุดเด่นที่น่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ใกล้จะเปิดตัวไม่ว่าจะเป็น Mac OS X Lion ซึ่งจะขายประมาณเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมนะครับหรือ iOS 5 ที่จะมีเร็วๆนี้หรือแม้แต่ iCloud ที่พร้อมแล้วใช้บริการแล้วก็ฟรีด้วยใช่ครับเราต้องมาดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ Apple ได้พวกเราเป็นสาวกเพิ่มขึ้นหรือเปล่าใช่ครับก็ที่อ่านมานี่น่าใช้มากใช่คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาผมจะซื้อคอมเนี่ยผมไม่เคยมองApple เลยเพราะว่าราคามันแพงครับไม่ว่าจะเดสก์ท็อปประมาณ 30,000 40,000 หรือโน้ตบุ๊กประมาณ 20,000 30,000ผมเจอไป 40,000 เป็นแสนก็มีผมไม่รู้ว่าโอ้เดินออกเลยถ้ารุ่นท็อปใช่ป่ะครับคือใจอยากได้แต่พอเวลาไปแล้วไม่ไหวเพราะว่าเรามีตัวเลือกทางด้าน PC ที่ค่อนข้างถูกกว่าก็เท่าที่ผ่านมาก็เลยไม่น่าสนใจในตัว Apple ผลิตภัณฑ์เพราะว่าติดในเรื่องราคาแต่ว่าผลิตภัณฑ์ Apple ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างแพงทุกผลิตภัณฑ์เลยยกเว้น iPad มัน 15,900 หรือถ้าเป็น iPad 1 12,900 ตัวนี้ 12,900 น่าใช้มากสามารถอัปเกรดเป็น iOS 5 ได้เลยสามารถใช้ iCloud ได้ด้วยใช่ครับซึ่งค่อนข้างแปลกที่ Apple ขาย iPad ค่อนข้างถูกกว่าหลายค่ายแล้วก็ดีกว่าเช่น iPad 2 เนี่ย 15,900 ฟีเจอร์เยอะมากที่เราเคยรีวิวกันพวกมีอะไรบ้างไหมมี CPU ที่เป็น A4 A5 เนาะ A4 A5 เนี่ยครับซึ่งเร็วมากก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าหลังจากจบงานนี้ไปแล้วเนี่ยเราคนที่ชอบ PC คนที่กำลังใช้ Android คนที่กำลังใช้โนเกียคนที่กำลังมอง Samsung Tab Galaxy Tab คนที่กำลังมองหลายๆอย่างที่ไม่ใช่ Apple เนี่ยพอมาดูชมรายการงานนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เปลี่ยนใจมามองสินค้า Apple มากขึ้นหรือเปล่ายอดของตรงนี้จะตกลงหรือเปล่าใช่จังว่าก็ไม่แน่เห็นว่าตั้งแต่เปิดตัว iPad 2 เนี่ยกำลังการผลิตของ Galaxy Tab Motorola Zoom ยกเว้น Iconia ทุกค่ายเลยลดกำลังการผลิตสินค้าที่เป็นแท็บเล็ตลงประมาณ 10% ครับก็เผยให้เห็นว่าผู้ใช้เนี่ยต้องการแท็บเล็ตที่เป็นของค่าย Apple ค่อนข้างสูงก็การเพิ่มฟีเจอร์3อย่างสำคัญเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ผู้ใช้ถูกใจมากน้อยอย่างไรเดี๋ยวเราก็ต้องไปติดตามกันต่อไปในอนาคตสำหรับงานนี้ก็จบลงเรียบร้อยทางเราก็รีวิวค่อนข้างละเอียดในทุกคำพูดที่ทางงาน WWDC เนี่ยเขานำเสนอก็เดี๋ยวเราไปชมกันกับตัวเห็นว่ามีวิดีโอครับเป็นวิดีโอของทาง Apple ซึ่งเกี่ยวกับ iOS 5ครับเป็นฟีเจอร์ของ iOS 5 ที่ทาง Apple นำเสนอมาให้ชมก็เดี๋ยวเราจบการรายงานงานนี้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวไปชมตัววิดีโอนี้กันก็เราขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ When we launched the iPhone 4 years ago, we completely revolutionized the phone. With the iPad, we invented a whole new category. The foundation of what made these products so successful is iOS. And with iOS 5, we've taken an operating system that was already years ahead, and we've added over 200 new features to it that move it even further ahead. We're constantly challenging ourselves to figure out how can we make the user experience even easier, even more intuitive, while at the same time adding more powerful functionality. And that's exactly what we've done with iOS 5.
These days, we're all getting a lot of notifications. So we created a brand new way to handle them. When a notification comes in, it's now a subtle animation right at the top of the screen. But anywhere you are, you can just swipe down from the top of the screen and it'll reveal the notification center. And from within there, you can see all of your missed calls, your text messages. And if you tap on it, it'll take you directly to that application. And then on top of that, we made the experience in the lock screen even better. You're now able to see all of your messages. And with a simple swipe, you can jump right into the app that sent the notification. Magazine and newspaper publishers and their readers have fallen in love with the iPad. And so we're adding Newsstand. Your subscriptions will be in one place and updated automatically so you always have the latest issue. And we've integrated the newspaper and magazine store right into Newsstand. We also have a great new reminders app that helps you manage tasks and keep on top of all the things you have to do. It syncs with iCal and Outlook across all of your iOS devices. And it even includes location-based reminders, so it can remind you to do something when you arrive at a destination or when you leave somewhere. With iOS 5, we've integrated Twitter right into the OS. You'll only need to sign in once for all of your Twitter-enabled apps. And you can tweet directly from Photos, Safari, YouTube, and Maps. And with a tap of a button, you can optionally add your location. When the original iPhone shipped, it revolutionized mobile web browsing. Safari was the first full-featured web browser that people could take with them. And now it's even faster and more impressive. Reader is phenomenal. Reader gets all the clutter out of the way. It sets the font size right, and you just read through scrolling through the story. Reading List lets you save articles to read later on, and it automatically shows up on all your iOS devices. And with tab browsing, it's easy to quickly flip between multiple web pages. There's an old saying that the best camera is the one you have with you. With iOS 5, you have immediate access to the camera right from the lock screen, and you can use the volume button to snap your photo. We also added photo editing, so you can use one-tap enhance, red-eye reduction, and cropping right on the device. There are some really cool new features in Mail, like rich text editing. And there's even a new system-wide split keyboard to make it even easier to type. With AirPlay mirroring, you can share everything you do on your iPad 2 right up on your big widescreen TV. You can play video games, look at photos, videos, and surf the web, and all of it is shared with everyone around you watching the television. It responds to portrait and landscape rotations, to every pinch swipe and zoom, and best of all, you don't need a cable. You're free to move. iOS is the world's most popular gaming platform, and we're making Game Center even better. You can now add photos to your profile. We've made it easier to find new gaming friends, and you can even purchase new games right from within the Game Center app. Texting has become the way a lot of people stay in touch. Now, iMessage provides an easy way to send text messages, photos, and videos between iPhone, iPad, and iPod Touch users. With iOS 5, you no longer have to plug into your computer to back up and sync to iTunes. All you have to do is plug into power within range of your Mac or PC. Wi-Fi Sync automatically backs up and syncs your iPhone, iPad, and iPod Touch to your iTunes library. It's that simple. It's now possible to buy an iPad, an iPhone, or iPod Touch and never own a computer. You can set up your device right out of the box without ever connecting to a Mac or a PC. We looked in every corner of the OS and asked ourselves, how can we make this better? And so this is the widest, most extensive software update ever for iOS. There is a feature for everyone out there.